Bonzour zot tou. Zordi, mem si mo pa pou enn depite, se enn mari gran viktwar. Parski lepep morisien, bann zenn morisien, inn demontre ki nou, nou vot ena mari boukou valer. Se vre ki petet mo pa'nn gagn otan vot ki enn lot dimoun pou rant depite, me mo pou kontign travay lor terin ansam avek zot, parski mo panse zot inn demontre mwa, zot inn donn mwa kouraz ankor pou kapav kontign travay ek zot lor terin, pou bann dimoun ki dan lebezwin, pou bann site. Mo finn ena enn plan pou mo kapav achieve sa 10 pwin lor mo program elektoral la. Donk, pe inport kantite depite zot pou gagne dan larezion, zot kapav azout enn ankor lor sa kantite depite la, parski mwa, mo pa pou et peye par Leta, me mo pou travay pou zot kanmem sa. Donk, pou mwa, se enn viktwar zordi, mersi pou tou.